מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לד עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לד עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. תנו רבנן, ונשכור רביעית ההין. מיר גייען דא ווייטער ארומרעדן פונעם קרבן תמיד. אז מען עפנט א חומש, מען קוקט אריין פרשת פנחס, זעט מען דארט די פרשה פונעם קרבן תמיד. זאגט מיר די תורה, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים. ס'דא צוויי מאל א קרבן תמיד, איינס אינדערפרי און איינס נאכמיטאג. זאגט מיר די תורה ווייטער זאלסטו וויסן, אחוץ דעם קרבן תמיד, דא נאך עפעס, מ'דארף מיטברענגען א מנחה אויכעט, ועשירית האיפה סולת למנחה, בלולה בשמן כתית רביעית ההין. גייט די תורה ווייטער, נאך עפעס דארפסטו צולייגן, ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, מ'דארף גיסן וויין, בקודש הסך נסך שלך לה'. וויל די גמרא יעצט פארשטיין די ווערטער דא ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, אויף וואס באציט זיך דאס? איז דאס די ציווי אז מען דארף גיסן וויין פארן קרבן תמיד של שחר, און אטאמעטיקלי איינמאל איך ווייס ביים תמיד של שחר דארף איך גיין לערנען פארן תמיד של בין הערבים פונעם קרבן תמיד של שחר? אדער ניין פארקערט, ווען די תורה זאגט מיר ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, באציט זיך עס אויפן תמיד של בין הערבים, און די תמיד של שחר זאל זיך גיין לערנען פונעם תמיד של בין הערבים. דאס איז נישט קלער דא. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. ונשכור רביעית ההין, ילמד של שחרית משל ערבית. זאגן רבנן, דער של שחרית, ער זאל זיך גיין לערנען ביים של בין הערבים. דאס הייסט צו זאגן, באמת דער פסוק רעדט פונעם תמיד של בין הערבים, נאר ווי ווייס איך תמיד של שחר, זאל ער זיך גיין לערנען פונעם תמיד של בין הערבים. אזוי ווי נאכמיטאג פעלט אויס אז מ'דארף גיסן וויין, אזוי אויך די זעלבע זאך ביים תמיד של שחר. רבי אומר, רבי זאגט ניין, ערבית משל שחרית, פארקערט, ווען די תורה זאגט מיר ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, איך ווייס ס'איז דא פאר איין כבש איז דא די וויין, אבער איך ווייס נישט פאר וועלכע, זאגט דער רבי זאלסטו וויסן דאס באציט זיך אויפן תמיד של שחר, און ילמד ערבית משל שחרית, די תמיד של בין הערבים, ער וועט זיך גיין לערנען פונעם תמיד של שחר. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט וואס איז די מהלך דא? פארוואס האלט רבי אזוי? פארוואס האלט די רבנן אזוי? פארוואס האלט יעדער איינער זיין שיטה? ער זאגט אזוי. בשלמא לרבנן, האי בתמיד של בין הערבים כתיב. רבנן'ס שיטה איז זייער לייכט צו פארשטיין. די פסוק אין פסוק ד' זאגט אונז, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים. דאס הייסט, די תורה זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא א תמיד של שחר. פיין. דאס האסטו מסדר געווען, יעצט גיי זאלסטו וויסן ס'איז דא אויך א תמיד של בין הערבים, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים. יעצט די המשך פון די בין הערבים איז, ונשכור רביעית ההין לכבש האחד. ס'איז פשוט א המשך הדברים. מ'האט שוין אפגעלאזט דעם תמיד של שחר. פון תמיד של שחר האט מען נאר געזאגט די ווערטער את הכבש האחד תעשה בבוקר. יעצט גייען מיר אריבער צום תמיד של בין הערבים, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, און זאלסטו וויסן א חלק פון דעם איז, גיי מאכן א מנחה, גיי גיסן וויין, אבער דאס איז אלעס א המשך פונעם תמיד של בין הערבים, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט וואס איז שיטת רבנן. אלא רבי מאי טעמא, שיטת רבי, דא דארפסט מיר אביסל מסביר זיין, ווי קומסטו אן צו זאגן אז די ווערטער ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, ווי קומסטו אן צו זאגן דאס באציט זיך אויפן תמיד של שחר? אמר רבה בר עולא, זאגט רבה בר עולא, אמר קרא, די תורה זאגט אונז לכבש האחד, די תורה רופט עס אן לכבש האחד, איז איזה כבש שנאמר בו אחד, ווי זעסטו עפעס א כבש וואס מען רופט אים אחד, הוי אומר זה תמיד של שחר, דאס איז דאך די תמיד של שחר. דאס הייסט, לאמיר אנקוקן פסוק ד', ווען די תורה רעדט פון דעם קרבן תמיד של שחר, זאגט אונז די תורה, את הכבש אחד תעשה בבוקר. דאס הייסט די קרבן תמיד של שחר, דארטן די ווארט אחד געפינט מען שוין דארטן. איז פאר דעם זאגט רבי, ווען די תורה זאגט אונז ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, באציט זיך עס אויפן כבש אחד וואס מען האט פריער דערמאנט, דער אחד, יענע כבש, אה, אויף דעם זאלסטו וויסן ונשכור רביעית ההין, פאר אים דארף מען גיסן וויין אויכעט. און פאר דעם זאגט ער הוי אומר זה תמיד של שחר, וויבאלד די תורה רופט עס אחד, און פריער די תורה האט דאס אויך גערופן אחד, פארשטיי איך יעצט ווען די תורה זאגט מיר ונשכור רביעית ההין לכבש האחד, פארשטיי איך זייער גוט מען רעדט דא פונעם קרבן תמיד של שחר. פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, ורבנן, לפי דיך רבנן, וואס דו האסט מיר יעצט מסביר געווען, די connection דא איז, מען רעדט דא פונעם קרבן תמיד של בין הערבים, פארוואס? ווייל מען האט דאך אפגעלאזט, מען האט גערעדט פון קרבן תמיד של שחר, מען האט געענדיגט מיט דעם, מען איז אריבערגעגאנגען צו קרבן תמיד של בין הערבים, און דאס איז יעצט נאר א המשך פונעם קרבן תמיד של בין הערבים. איז וויל איך דיר פרעגן ורבנן, מאי אחד? למעשה רופט עס די תורה יא אן אחד. די תורה זאגט אונז ונזקי רביעית לכבש האחד. וואס די והכבש האחד? ווי קומט אריין דעם אחד דא? צו עפעס מסביר זיין מען דארף דא גיסן וויין? בשלמא לפי רבי פארשטיי איך עס זייער גוט, דאס מאכט מיר די קאנעקשאן צום קרבן תמיד של שחר. נאר לפי דיך רבנן, וואס דו זאגסט פשוט ס'איז א המשך פונעם פסוק, דאס הייסט דער פסוק האט זיך אנגעהויבן ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, און דאס איז יעצט פשוט א המשך. איז פרעג איך דיר ווי קומט אריין דא די ווארט האחד? וואס לערן איך דערפון? און אויף דעם ענטפערן רבנן, מיוחד שבעדרו, די תורה וויל אונז עפעס אויסלערנען. די תורה וויל דיך אויסלערנען ווען דו גייסט דא נעמען דיין קרבן תמיד, גיי נישט אריין אין שטאל און שלעפ ארויס די ערשטע בעסטע בהמה וואס דו טרעפסט דארטן. דו מוזט האבן מיוחד שבעדרו, די בעסטע, די שענסטע, די געשמאקסטע בהמה, דאס דארפסטו גיין ברענגען פאר דיין קרבן תמיד. גיי נישט סתם עפעס ארויסשלעפן, okay איך דארף ברענגען קרבן תמיד, דא האב איך א קרבן תמיד, ניין. לכבש האחד, עס מוז זיין עפעס א שפעציעלע א גוטע מיוחד שבעדרו, דאס וויל די תורה אונז ארויסברענגען. פרעגט גמרא ורבי, okay לפי רבי, ווי ווייסט ער יעצט? ער דארף דאך האבן די האחד צו עס connect ן צום תמיד של שחר, איז ורבי ווי ווייסט ער מען דארף האבן א גוטע בהמה? און אויף דעם ענטפערט ער, איך דארף דאס נישט האבן, איך ווייס דאס פון א צווייטן פסוק, ווייל אין פסוק שטייט וממבחן נדריך, אין פסוק אין פרשת ראה שטייט שוין דארטן אז ווען דו נעמסט די בהמה, ווען דו נעמסט דארטן, דו גייסט געבן א נדבה, זאל עס זיין מבחן נדריכם, די בעסטע, די שענסטע, די געשמאקסטע בהמה וואס דו האסט. איז אזוי ווי דארטן זע איך מוז נעמען די בעסטע, איז דא אויך ווען איך גיי ברענגען א קרבן תמיד, אוודאי קענסט נישט סתם אריינגיין עפעס ארויסשלעפן, דארפסט נעמען די בעסטע, דארפסט נעמען די שענסטע. פאר דעם זאגט ער ממבחן נדריך נפקא איך לערן עס ארויס פון דארטן. ורבנן, נו, האט דאך א גערעכטע טענה, גיי עס לערנען פון דארטן פון פרשת ראה, דארף איך עס נישט האבן דא, פרעג איך דיר צוריק וואס מאכט מען מיט דעם האחד? און איך וועל ענטפערן זאגט ער אזוי, ורבנן חד בחובה וחד בנדבה וצריכא. רבנן זאגן ניין, צו גיין לערנען פון דארטן דאס קען איך נישט טון, ווייל מען רעדט דאך פון צוויי פארשידענע זאכן, דארטן רעדט מען פון א נדבה, דא רעדט מען פון א חיוב, גיין לערנען די חיוב פון נדבה דאס גייט נישט, נדבה פארשטיי איך אז איך קום איך גיי עפעס מקריב זיין, מוז איך ברענגען די שענסטע, מוז איך ברענגען די בעסטע, מה שאין כן איך ברענג דא עפעס א קרבן וואס איז א חוב, נו, כ'קען יא ברענגען די גוטע, נישט די גוטע, ס'איז נישט עכטיג מעכב צו איך ברענג די בעסטע צו נישט. פארקערט קען איך אויכעט זאגן, אה דו ברענגסט דא א חוב, אוודאי דארפסטו ברענגען די שענסטע און די בעסטע. מה שאין כן נדבה, די פאקט אליינס אז דו קומסט שוין עפעס דא מנדב זיין, דאס אליינס ווייזט דאך אז דו ווילסט עפעס אויפטון. מוזטו אפשר נישט ברענגען די בעסטע. פארדעם זאלסטו וויסן, סיי נדבה, סיי חוב, ביידע מוזן האבן די בעסטע. אבער צו גיין לערנען איינס פונעם צווייטן, זאגן רבנן ניין דאס קענסטו נישט טון, פאר דעם דארף די תורה מיר זאגן דא האחד, ס'איז טאקע א חוב, אבער זאלסטו וויסן נאך אלץ, דו דארפסט נעמען די בעסטע, מיוחד שבעדרו דאס דארפסטו נעמען. ווילסט לערנען פון פרשת ראה, דאס קען איך נישט טון, דארט נעמט מען נדבות, נדבות מיט מיט חוב איז צוויי פארשידענע זאכן, מען קען זיי נישט צוזאמשטעלן, און פאר דעם לערן איינס פונעם צווייטן דאס קען איך נישט טון. די איינציגסטע זאך וואס מען דארף יא נאך פארשטיין איז בעצם דעם לעצטן פסוק. די פסוק ענדיגט צו דארטן און די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן את הכבש השני תעשה בין הערבים, כמנחת הבוקר כנזכר תעשה אשה ריח ניחוח לה'. וואס בעצם דאס איז א פראבלעם. דאס הייסט אזוי, לפי רבי איז דער פסוק זייער זייער גוט. די תורה זאגט אונז טאקע זאלסטו וויסן, מען דארף ברענגען א קרבן, און זאלסטו וויסן איך לייג דיר מער information ביים קרבן תמיד של שחר, און די נאכמיטאג דארף עס אויך טון אזוי? ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט מיר, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, כמנחת הבוקר כנזכר תעשה. מאך עס די זעלבע ווי אינדערפרי. אבער לפי רבנן, וואס זיי זאגן דאך אז די עיקר information ליגט ביים קרבן תמיד של בין הערבים, ווי שטעל איך דאס צו? וואס זאגט מיר די תורה דא אין דעם לעצטן פסוק? עס איז דא כמה מהלכים פאר דעם, איז לאמיר אפשר נעמען די חתם סופר'ס וואס בעצם דאס איז די לייכסטע צו פארשטיין. חתם סופר וויל זאגן עפעס אזוי, אז מען דארף צעטיילן די פסוקים. די תורה זאגט אונז את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים. זאלסטו וויסן ס'איז דא צוויי קרבנות, ס'איז דא איינס פון אינדערפרי, ס'איז דא איינס פאר נאכמיטאג. פיין. יעצט ווען די תורה זאגט מיר ס'איז דא צו זאכן וואס קומען נאך דערצו, זאגט ער אזוי, אינעם פסוק זאגט אונז ועשירית האיפה סולת למנחה בלולה בשמן כתית רביעית ההין, זאלסטו וויסן ס'איז דא א קרבן מנחה, יעצט אינמיטן מאכט די תורה מיר א הפסק און די תורה האקט עס אפ, און תורה זאגט מיר עולת תמיד העשוי בעשירון על ריח ניחוח אשה לה'. ווער ווער דארף האבן דעם הפסק דא? ווער דארף דעם פסוק דא אריינלייגן? וואס הייסט עולת תמיד תעשו בהר סיני על ריח ניחוח אשה לה'? וואס קומסטו מיט דאס מפסיק זיין? און שפעטער גייסטו ווייטער, ונסכי רביעית ההין לכבש האחד. פאר דעם זאגט דער חתם סופר, היות מען צעטיילט דא די צוויי פסוקים, וויל איך דיר זאגן אזוי, ועשירית האיפה, דאס גייט פארן קרבן תמיד של שחר, ונסכי רביעית ההין, דאס גייט פארן תמיד של בין הערביים. היות דו זעסט זיך די תורה מאכט אונז דא עפעס א הפסק אינדערצווישן, זאלסטו וויסן, פסוק ה' איז תמיד של שחר, פסוק ז' איז קרבן תמיד של בין הערביים. און פאר דעם קומט מיר די תורה און זאגט מיר די תורה צום סוף, את הכבש השני תעשה בין הערבים. און גראדע זאלסטו וויסן איך שרייב דאס איבער, ווייל איך וויל זאלסט לערנען פון קרבן תמיד מיט קרבן פסח וואס קומט ערשט, דאס איז א צווייטע לימוד. אבער יעצט זאג איך דיר זאלסט וויסן, כמנחת הבוקר, וכנסכו איז זיין אייגענע נסך, תעשה זאלסטו גיין מאכן ביי ביידע, דאס הייסט גיי עס אויסמישן, די מנחה וואס דו האסט אינדערפרי, די מנחה וואס דו האסט נאכמיטאג, די נסכים וואס דו האסט נאכמיטאג, מאך זיכער אז דאס גייט אריבער איינס אויפן צווייטן, און פון דא ווייס איך טאקע, סיי די קרבן תמיד של שחר, סיי די קרבן תמיד של בין הערביים, יעדער האט א מנחה, און יעדער האט א נסך דערצו אויכעט. שיח יצחק האט א אנדערע תירוץ, אבער מען דארף אביסל אריינקלערן דא זעהן וויאזוי מען לערנט דעם לעצטן פסוק. איז מיט דעם לאמיר ווייטער גיין, איז געשטאנען די משנה אם היה כהן גדול זקן או איסטניס. די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן אז אויב די כהן גדול איז געווען א זקן, ער איז געווען א איסטניס, ס'איז אים שווער אריינצוגיין אין א קאלטע מקווה, איז פון די משנה משמע געווען מען האט אריינגעגאסן הייסע וואסער. און די גמרא ברענגט עס א ברייתא, און זאגט ס'דא א אנדערע וועג אויכעט. תניא אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה, עששיות של ברזל היו מחמין מערב יום הכיפורים. מען האט גענומען אזעלכע מעטאל ראדס, מען האט אויפגעהייצט אזעלכע שטיקל פון מעטאל, ומטילין לתוך צונן, מען האט עס אריינגעלייגט אין די קאלטע וואסער, כדי שתפיג צינתן, כדי עס זאל אביסל אוועקגיין די קעלט, זאל זיין געשמאקער פארן כהן גדול זיך גיין טובל'ן דארטן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי קען איך טון אזא סארט זאך? והלא מצרף, די מינוט וואס איך גיי טון אזא סארט זאך, איך הייץ זיי גאר שטארק אויף, איך לייג עס אריין אין קאלטע וואסער, עס וועט ווערן אסאך שטערקער, די גאנצע מעטאל וועט ווערן בעסער, ווי קען איך דאס טון? דאס איז א תולדה פון מכה בפטיש, נישט קיין דאורייתא, אבער איין מינוט מכה בפטיש א תולדה דערפון, ווי קען איך גיין טון אזא זאך, נעמען די הייסע ראדס און אריין לייגן אין די קאלטע וואסער? אמר רב ביבי, זאגט רב ביבי, שלא הגיע לצירוף, מען רעדט דא אין א פאל ס'איז נישט אזוי הייס אז ס'ווערט ווייכער, ווען איך לייג עס אריין אין די קאלטע וואסער ווערט עס צוריק הארט, ניין, מען רעדט עפעס א מצב פארדעם, ס'איז מער נישט אזוי הייס, פארדעם דעם פראבלעם האב איך דא נישט. אביי אמר, אביי קומט א צווייטן תירוץ און ער זאגט ניין, אפילו תימא שהגיע לצירוף, זאלסטו וויסן מען קען דא רעדן אפילו אין א מצב וואס טאקע ס'ווערט יא בעסער, הגיע לצירוף, ס'איז אזוי הייס, יעצט קיל איך עס אפ, ס'ווערט טאקע שטערקער, ס'ווערט הארטער, אבער דבר שאין מתכוין, און דאס איז מותר. ער האט דאך נישט קיין כוונה דא בכלל די מעטאל זאל ווערן בעסער, ערגער, אים גייט עס בכלל נישט אן, ער וויל סך הכל נעמען די מקווה עס אפקילן. פאר דעם זאגט ער דאס איז א דבר שלא מתכוין, דיין כוונה ליגט נישט אויף דעם, און אזא זאך איז מותר דאס קען איך טון. פרעגט די גמרא מי אמר אביי הכי, איז דאס טאקע שיטת אביי דבר שאין מתכוין איז מותר? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, בשר ערלתו, די תורה זאגט אונז ווען עס קומט צו מאכן א ברית, זאגט אונז די תורה ביום השמיני ימול בשר ערלתו. וואס איז יעצט טאמער די בעיבי האט א צרעת, האט א נגע, אויפן פלאץ ווי מען דארף מאכן די ברית מילה, קען איך יעצט גיין מאכן דעם ברית אדער ניין איך קען נישט מאכן דעם ברית? פון איין זייט אראפנעמען א נגע איז א איסור דאורייתא, פון די אנדערע זייט האב איך א חיוב וביום השמיני ימול בשר ערלתו. און אויף דעם זאגט די גמרא אפילו במקום שיש שם בהרת יקוץ דברי רבי יאשיה. זאגט רבי יאשיה זאלסטו וויסן אפילו ס'איז דא דארטן א בהרת, ס'איז דא דארטן א נגע, קענסט עס אראפנעמען דו קענסט ווייטער גיין מיטן ברית. והוינן בה. און אויף דעם האבן מיר שוין געהאט געקלערט איין מינוט. קרא למה לי. לכאורה דער פסוק, איך וויל דא עפעס פארשטיין. די תורה זאגט מיר ביום השמיני ימול בשר ערלתו. פארוואס קען די פסוק נישט זאגן וביום השמיני ימול ערלתו? וואס איז די בשר ערלתו? וואס לייגט זיך צו מיטן בשר ערלתו? פאר דעם פרעגט ער והוינן בה קרא למה לי, וואס ווילסטו מיר דא צולייגן? ואמר אביי, זאגט אביי, איך וועל דיר מסביר זיין, לרבי יהודה, דאמר דבר שאין מתכוין אסור. לפי רבי יהודה וואס ער האט דאך געהאלטן, דבר שאין מתכוין איז אסור, איז אויב אזוי אפילו ווען איך גיי דא מאכן דעם ברית, מיין כוונה בכלל נישט דא אראפצונעמען דעם צרעת, איך וויל פשוט מקיים זיין די מצוה פון גיין מאכן א ברית, אבער למעשה במציאות טוסטו א זאך וואס דו טארסט נישט טון, וואלט איך פארשטאנען אז ס'איז אסור צו טון אזא זאך. הגם ס'איז דבר שאין מתכוין, אבער דבר שאין מתכוין איז אסור. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, בתר ערלתו. בתר, איך וויל דיר צולייגן, ס'דא עפעס א בשר וואס איך מעג יא שניידן, וואס איז דאס? ווען מ'רעדט פון א צרעת, ווי די תורה זאגט אונז, אדם כי יהיה בעור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, זע איך דארטן דעם סארט בשר, דאס מעגסטו יא גיין שניידן. נארמאל טאקע, דבר שאין מתכוין, דאס איז אסור. דא געבט מיר די תורה א היתר. ווי ווייס איך? ווייל די תורה שרייבט מיר צו א עקסטערע ווארט בתר. אבער לאמיר דא פארשטיין, ווער ברענגט דאס אלעס? דאס איז אביי אליינס. אביי זאגט מיר בעצם, איך דארף נישט האבן דעם ווארט, נאר וואס, איך מוז עס יא האבן, ווייל דבר שאין מתכוין איז אסור, זאגט מיר די תורה ניין, אין דעם פאל איז עס מותר. זע איך דאך קלאר פון דא אז אביי איז געווען די שיטה אז א דבר שאין מתכוין איז אוודאי אסור. און ווי קען אביי מיר דא קומען ענטפערן, איך קען אריין לייגן די metal rods אריין אין וואסער, דבר שאין מתכוין, זאל עס ווערן הארט, ס'גייט מיר נישט אן ס'איז דבר שאין מתכוין. א מינוט, אביי איז דאך דער וואס האלט אז ניין דבר שאין מתכוין איז א אסור'דיגע זאך, ווי קען איך דאס טון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא הני מילי בכל התורה כולה, אבל הכא צירוף דרבנן הוא. זאגט ער ביסטו גערעכט. אין אמת'ן אריין שיטת רבנן איז, שיטת אביי איז בעצם, אז ניין, מען טאר נישט טון, דבר שאין מתכוין איז אסור. אבער ווען איז דאס דיין שיטה? ווען האלט אביי אזוי? דאס איז דווקא ביי דאורייתא. ביי דאורייתא איז א דבר שאין מתכוין אסור. אז מען רעדט פון א דרבנן, ווי ביי אונז, ס'איז אפשר א תולדה פון מכה בפטיש, אויף דעם, היות ס'איז נאר א דרבנן, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם פראבלעם פון דבר שאין מתכוין, און דארטן איז אביי אויכעט מסכים, דבר שאין מתכוין איז מותר, און פאר דעם זאגט ער קענסט עס אריינלייגן אין מקווה. אז מען רעדט פון א דאורייתא, ווי גיין אראפשניידן דעם ערלה, למעשה נעמסטו אראפ אויכעט א נגע, למעשה וועסטו עובר זיין א דאורייתא אויף דעם, דארטן האלט אביי דבר שאין מתכוין איז אסור. אבער ביי אונז היות ס'איז נאר א דרבנן, פאר דעם איז עס יא מותר. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, הביאו לבית הפרווה. ער האט שוין יעצט געמאכט דעם כהן גדול, ער האט געמאכט זיין עבודה. וואס מיינט זיין עבודה? ער האט געמאכט דעם קרבן תמיד של שחר, די אלע זאכן וואס מען דארף מאכן דעם טאג טעגליכע עבודה האט ער בעצם יעצט שוין געמאכט. און דאס האט ער אלע געמאכט אין די שמונה בגדים. ער איז יעצט גרייט אנצוהייבן דעם עבודת היום, די שפעציעלע עבודה פון יום כיפור. ווייסט מען דאך, כדי צו קענען מאכן די עבודה פון יום כיפור, דארף מען אנטון די ווייסע קליידער. יעצט, כדי עס זאל זיך קענען איבערציען, דארף מען האבן א מקווה. איז אויף דעם זאגט די משנה יעצט, הביאו לבית הפרווה, די צווייטע פונעם מקווה פונעם טאג. די ערשטע איז געווען סתם לגבי ביי די שער המים דארטן אויבן איז געווען א מקווה. דאס איז געווען בחול. דאס איז פשוט געווען די ערשטע מקווה צו אנהייבן דעם טאג. יעצט איז די ערשטע מאל ער טוט זיך איבער די קליידער, ער גייט פון די שמונה בגדים צו די פיר קליידער. דארף האבן די צווייטע מקווה פונעם טאג, איז הביאו לבית הפרווה, מען ברענגט אים צום בית הפרווה, דארטן אויבן האט מען שוין געזאגט איז געווען א מקווה דארטן, ובקודש היתה, די מקווה איז געווען בקודש א חלק פון די עזרה, פרסי סדין של בוץ בינו לבין העם, מען האט אויסגעשפרייט א ווייסע ליילעך, זאל זיין א מחיצה צווישן אים מיטן פאלק. יעצט די שאלה איז, וואס האט ער דא געטון יעצט? וואס איז געווען די סדר וואס ער דארף דא טון? איז די משנה זאגט אין שיטת רבנן, קידש ידיו ורגליו ופשט. די ערשטע שיטה איז, קידש ידיו ורגליו, און שפעטער גייט ער זיך אויסטון, און די מחלוקת האבן שוין עטליכע מאל דערמאנט, ער הייבט אן מיט קידוש ידיים ורגליים, שפעטער גייט ער זיך אויסטון די קליידער. ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט ניין, פשט, און דעמאלס קידש ידיו ורגליו. ערשט טו דיך אויס די שמונה בגדים, און שפעטער וועסטו גיין מאכן קידוש ידיים ורגליים אנע קליידער. און דעמאלס לכולי עלמא ווייטער, ירד וטבל עלה ונסתפג, און שפעטער גייט ער אראפ, ער טריקענט זיך אפ, הביאו לו בגדי לבן, מען ברענגט אים יעצט די ווייסע קליידער, לבש, ער טוט עס ערשט אן, וקידש ידיו ורגליו, און לכולי עלמא, נאכדעם וואס ער האט זיך אנגעטון, יעצט גייט ער מאכן קידוש ידיים ורגליים. זאגט אונז די משנה בשחר היה לובש פלוסין של שנים עשר מנה, אינדערפרי, דאס הייסט צו גיין מאכן די הייליגע עבודה פונעם טאג, ער גייט עס דריי מאל אריין גיין אין קדשי קדשים, ער גייט דא מאכן די שעיר להשם, די שעיר לעזאזל, זיין אייגענע פר, די גאנצע עבודה אריין גיין מיטן קטורת לפני ולפנים, דאס אלעס האט ער געמאכט מיט די ווייסע קליידער, איז יעצט בשחר, ווען דאס איז געווען די עיקר עבודה פונעם טאג, היה לובש פלוסין, פלוסין איז א נאמען פון א פלאץ, א פלאץ אין מצרים, ס'איז געווען זייער חשוב'ע מאטעריאל וואס מ'האט אנגעהאט די קליידער פון, איז וויפיל האט עס געקאסט? של שנים עשר מנה, דאס איז געווען פון 12 מנה. מה שאין כן בין הערביים, נאכמיטאג ווען ער דארף נאכאמאל אריינגיין, צום פערדן מאל דארף ער אריינגיין צו קדשי קדשים. ער דארף ארויסנעמען די כף ומחתה וואס ער האט געלאזט אינעווייניג פונעם קטורת, דעמאלס זאלסטו וויסן, הינדיען, די סארט שטאף איז געווען פון אינדיען אדער עטיאפיע, אדער פון טאקע אינדיע, פון דארטן האט ער געהאט די קליידער, און דאס איז געווען של שמונה מאות זוז, 800 זוז, אדער דאס איז אכט מנה, דאס הייסט אסאך ביליגער בעצם. זו דברי ר' מאיר, דאס איז געווען די שיטת ר' מאיר. ר' מאיר האט געהאלטן פון די פרי געווען 12, נאכמיטאג געווען אכט, דאס איז געווען די חילוק דא צווישן די קליידער פון אינדערפרי מיט די קליידער נאכמיטאג. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, בשחר היה לובש של שמונה עשר מנה, די קליידער פון די פרי זענען געווען פון אכצן מנה, ובין הערביים של שנים עשר מנה, און נאכמיטאג איז געווען פון 12 מנה. און בכלל די פאקט אז מען דארף זיך טוישן קליידער, אז מען האט נישט גענוצט די זעלבע קליידער, איז ווי רש"י זאגט שפעטער דאס איז געווען הלכה למשה מסיני, די פאקט אז מען דארף זיך איבערטוישן, הלכה למשה מסיני. דאס הייסט אונז האבן דא א מחלוקת בעצם וויפיל ס'איז געווען, ס'איז געווען 12 מיט אכט, אדער ניין ס'איז געווען ווי די צווייטע שיטה זאגט אונז דא אז ס'איז געווען 18 און שפעטער מיט 12, און הכל שלושים מנה, און אין total אלעס איז געווען 30 מנה. לייגט די משנה צו אילים של ציבור, די געלט איז אלץ געקומען פונעם ציבור, דאס הייסט מען האט גענוצט די געלט פונעם מחצית השקל כדי צו קויפן און צו באצאלן פאר די קליידער פונעם כהן גדול, ואם רצה להוסיף, מוסיף משלו, אז דער כהן גדול וויל גיין און ער וויל צולייגן, ער וויל האבן נאך שענערע, נאך בעסערע, געזונטערהייט, מוסיף משלו, קען ער צולייגן פון זיין אייגענע געלט און קויפן טייערערע קליידער.